Azul a Ɛacur, ça va? La, ça va, Ḥmed Aberkan. I keččini? Ça va. Donc, atan ihi, wwiɣ-ak-id l'ordinateur-nni. Mi ɣlay ciṭuḥ, 1000 euros. Ah, la, ṣaḥit, ṣaḥit a Ḥmed Aberkan. Awa ttekleɣ fell-ak kečč a Ḥmed Aberkan. Aẓayeḍ wella armi rwiɣ ṛṛay-iw. I t-id-yeǧǧa 1000 euros, niqal-ak yeqqar 1200, a sidi. Bah, y a pas de souci, axi, yelha, yelha, ih. Anda akka yella? Aǧa, daxel tbalizt, aǧa, ta ak-t-id-fkeɣ, ta ak-t-id-fkeɣ. Ta ak-t-id-fkeɣ. Ha-t-a. Yedda daxel tbalizt. Kullec, ha-t-an. Ha-t-an l'ordinateur-inek. Ay ckit. Ha-t-an a sidi, uɣeɣ-d l'ordinateur. Ɛacur, akka ad txedmeḍ akk ayen tebɣiḍ. Ya Ḥmed Aberkan, acu i txedmeḍ? Wagi mačči l'ordinateur, wagi l'ordinateur. Ay, tebɣiḍ ad d-taɣeḍ l'ordinateur? Ishel. Tebɣiḍ ad yimɣur? Tebɣiḍ ameqqraḥ? Ishel maḍi, maḍi. Ishel. Nekkini ɣriɣ tiṣurtin i lǧameɛ. Bɣiɣ ad smeɣreɣ lḥaǧa, ad d-ɣreɣ taṣuret, ad yimɣur. Mada bik, axaṭer nekkini wagi, wagi ilaq-iyi rebɛa nwaḍer, ilaq-iyi la loupe, ilaq-iyi kullec, ilaq ad d-rnuɣ nwaḍer nniḍen, ad d-aɣeɣ la loupe. Ulac, ulac, d amecṭuḥ waya, muqel kan. Tardast, tardast, a winna. Acu ara waliɣ nekkini, acu, wagi mi qqaren ordinateur. Wagi tuqmeḍ-d i leḥnac-ik, uɣeɣ-ak-d l'ordinateur. Ẓriɣ ad ak-d-iniɣ lḥaǧa. Nekkini, ma yella tewwiḍ-iyi-d un ordinateur, ad k-xellṣeɣ. Ma yella d l'ordinateur, wellah ma wwiɣ-t. Ah, ɛawed ishel, a weddi. Tebɣiḍ l'ordinateur axir? Tura ad d-ɣreɣ taṣuret, ad d-ɣreɣ taṣuret, ha-tt-a, ad s-xedmeɣ rruqya, ha-tt-a. Twalaḍ, voilà. Wagi d iɣsan n lmerḥum. Ẓer nekkni nhedder kan ɣef lmerḥum. Leqran-nneɣ nekkni, lɛayat-nneɣ akk ɣef lmut. Ma i d-xedmeɣ wagi, tura tettwaliḍ akka teqqareḍ l'ordinateur, ad k-id-rreɣ l'ordinateur. Ha-tt-a. D acu? Ad teẓreḍ nekkni s Leqbayel akk, on est musulman mieux que les musulmans. Neɣra Leqran xir n widak i t-id-yewwin. Nekkni, alors, nekkni d Iqbayliyen, tu vois. Axi wagi l'ordinateur-nni, tebɣiḍ ad k-d-awiɣ ameqqran, ad t-id-rreɣ d ameqqran. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ذهب محمد إلى المدرسة ومن بعد d-yuɣal ara. أبي فوق الشجرة. Sidi, acu akken akk tura? Hada tura, xaẓret. Un, deux, trois. Ha-t-an l'ordinateur, a sidi, ha. Ha-t-an annect n leɛǧeb, a sidi. Ha-t-an, ha-t-an annect ukufi. Ha-t-an, muqel acḥal n terdasin yesɛa. Yiwet, d snat, akkagi, tilivizyu, l'écran géant, a winna, akka i tebɣiḍ. Ha-t-an a sidi. Tura ad txellṣeḍ. Ah, wagi d ṣṣeḥ. Wagi ad xellṣeɣ. Ma d winna n zgelli, ah, winna mačči n ordinateur. Ayɣer? L'ordinateur, mecṭuḥ. Akka aql-i 56 sna i leɛmer-iw, ay d-tawiḍ l'ordinateur am winna, ɛemmi Ḥmed. Anda twalaḍ iḍudan-iw nekkini, d iḍudan umaṣun, ttxil-k, xbar amaṣun irin. Ssafeɣ ṛṛmel iḍudan-iw, kan ad k-ṭṭfeɣ akkagi, ad k-kraẓeɣ aɣsan-ik. Tewwiḍ-iyi-d, yerna ad tekkiɣ akka, yerreẓ kullec. Ha-t-an ihi l'ordinateur, ax ad txellṣeḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-ak-id, nekkini, s Leqran, ẓriḍ, s Leqran, kullec nxeddem-it. Ay d-ɣreɣ taṣuret, ad tbeddleḍ akk. La d-mmektaɣ yiwen deg Iɛeẓẓugen. Yiwet tikkelt, iruḥ ar yiwet n lqahwa akkenni, demande un crème. Mbeɛd aqahwaǧi-nni, la voix-ines terqeq. Dɣa yenna-yas, un crème, Ḥsen! Yenna-yas, dɣa ḥbes din. Ḥbes din. Yenna-yas, ḥbes din. Nniɣ-ak-id un crème. C'est-à-dire, ilaq ad yili uyefki, aṭas uyefki. Netta mi s-yenna un crème, c'est-à-dire aṭas n waman, ciṭuḥ uyefki. Ma d wayeḍ yesɛa taḥanut, ma d wayeḍ yesɛa taḥanut, wayeḍ yesɛa taḥanut, yeznuzu akk lxeḍra, ifelfel, gaɛẓugen, ifelfel, a sidi. Alors yiwen, Allah ibarek, d lɣul, annect ukamyun. Dderbez ar tḥanut-nni, yekcem. Dɣa yettxezzar akk ifelfel, ṭumaṭic akk-nni. Dɣa yenna-yas: "Axir fell-awen!" Dɣa ixeẓẓer-it-id akka bab tḥanut-nni. Yenna-yas i yiwen umeddakel-is din, yenna-yas: "D netta neɣ?" Yenna-yas: "Non, d tameṭṭut-is i d-yewwi daxel." Tellement yesɛa aɛebbuḍ. Yenna-yas: "D tameṭṭut-is i yellan daxel uɛebbuḍ." Akka, akk i d-nseḍsa ciṭuḥ. Voilà, tagi, juste kan akka, des fois, ilaq ciṭuḥ la comédie, ciṭuḥ unat. Ha-t-a. Ala win yebɣan ad yefhem, ad yefhem. Win ur yebɣan ad yefhem, acu as-xedmeɣ nekkini, rien. Nekkini ẓriɣ d acu xeddmeɣ, ẓriɣ acu d-qqareɣ, ẓriɣ d lmessage i bɣiɣ ad sɛeddiɣ. Voilà, tanemmirt-nwen arkulli. Ad nɛeddi ɣer kra n leḥwayeǧ akkenni, kra n leḥwayeǧ. Ah, tiens, iḥeqqa, tiens. Ay atmaten, ay Iqbayliyen. Atan Yarican ad iruḥ. À source officielle. Ad d-yuɣal yiwen pire que Yarican. Yarican-nni dayen, Yiriẓa-nni dayen. Ad msefhamen, ad iruḥ. Ẓrem anwa ad d-yuɣalen deg umkan-is? Ah? Ad yiwen yesɛa la pompe à essence, yesɛa lbar, yesɛa l'hôtel. Ih, Aḥmed xas, yesɛa iṣurdiyen, ad ɣ-d-tefjiḍ, kan meqqar. Yesɛa iṣurdiyen, ih. Kan ad k-d-iniɣ isem-is. Teẓriḍ, ugadeɣ ad yi-d-tregmeḍ, neɣ ad yi-d-tessusfeḍ, neɣ ad d-tiniḍ d lekdeb. De toute façon, ur tettamneḍ ara. Aw! Ah! Msefhamen dayen. Ula kečč yella wi s-izemren i Rabiɛ, i Rabiɛ Celbi, ya. Yella wi s-izemren i Rabiɛ Celbi. Ixdem-itent annect-ilatent. Yerna kan akka, ha, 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 ha. D azrem-nni umi qqaren serpent à sonnette. Sans serpent à sonnette. Le plus dangereux akk deg izerman. Acu, arraw n leɛmum netta d izerman, ha? Ah, lqaḥqa, wagi yeffeɣ akk i izerman akk. Serpent à sonnette yesɛa isem nniḍen. La vipère, la vipère. La couleuvre, la couleuvre. Mais wagi serpent à sonnette. Yettṣuni, yettṣuni wagi, ah. D wagi ara ɣ-d-yawin yiwen deg umkan n Yarican, qqaren-as Cellul. Aruḥ a la JSK, ruḥ. Aruḥ a la JSK, ruḥ. L'essentiel mačči d Mellal. Aruḥ a JSK, ruḥ. Ruḥ a la JSK, ruḥ. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ya ḥlil, a ḥlil, a ḥlil. Awi, acu ara xedmeɣ? Akka i d ddunit, maɛlic. Tura nwali la suite. De toute façon, taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Win ara tt-iqerrben ad tqerreb. Win ara tt-iwten ad tewwet. Ah, win ara ixedmen akka ad imceḥ as-d-ntun isennanen. Arǧaw ad nwalit. Nekkini, je perds pas espoir, hein. La JSK neɣ ad d-tuɣal ar ifassen n wergaz lɛali, Mellal, ad d-tuɣal ar ifassen n l'équipe akk administratif akken llan, ur ten-nettu ara, d widak ara d-yuɣalen ar JSK. Bon, maɛlic, ad nruḥ ar kra n leḥwayeǧ akkenni, akken i wen-d-nniɣ zgelli. Yeɛni, init-iyi-d ay atmaten, annaɣ a Rebbi ma lhant tiyi. Ẓram akk-nni, normalement, takerrust, en cas de panne, en cas d'accident, en cas, sɛan akk les triangles. Ad txedmeḍ à 30 mètres de ta voiture. I nekkni acu nxeddem? Ma neqqim en panne, neɣ teqqers-aɣ rruda. Yelli wa ṣṣbaḥ lxir. Ma yeḍlem. La poubelle attan rrif-s. I wacu ara d-ixdem triangle, i wacu? Tiqerɛatin n lbira tad kan din. Anda terriḍ taqerɛet n lbira? Ha-t-an ay atmaten. Ha-t-an a lemyur, ah. Aha nefɛent, nefɛen les ordures-nni i tugim ad terramasim. Ah? Aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil. Ay, ay. Telha tagi, ack-itt. Win yeqqimen en panne, neɣ ma tufam un accident, pour protéger l'accident-nni, pour protéger la voiture en panne, les ordures yeččur ddunit, les canettes, tibyirin, ḍewret-id akk akkagi, à 30 mètres. Wagi yeɣleḍ, ixdem-it juste à quelques mètres kan, ad d-ilansi yiwen, wis ma ad d-iḥbes. Yezmer ad d-iḥbes. Neɣ yezmer ad ikkeṛ ad iḥbes din. Teẓram akk daɣen takit yiwet lḥaǧa, yiwet teqcict, le 26 janvier 97, qqaren-as Amal Zennun Zouani, c'est une étudiante di Lezzayer, dans un bus de l'université pour rentrer chez elle à Sidi Moussa, au sud de la capitale, soit une heure avant la rupture du jeûne, en ce dimanche 17e jour du Ramadan, l'on célèbre Ghazawat al-Badr. Ghazawat al-Bard, al-Marḍ. Amek i xedmen? Sersen taqcict-agi di lbus, zlan-tt. Aḥlil, aḥlil. Amkan-is di ṛṛeḥma. Aḥlil, aḥlil. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit. Yella yiwen ujewwur kameruni, ihḍer-d tidet, yenna-d tidet. Ma yella les Africains akk ad akin ɣef l'Algérie-agi, ahat ilaq ad tt-id-nerr, ad d-nerr, ad d-nerr l'Algérie ar ifassen-nneɣ. Donc, la légende camerounaise Roger Milla, ur ẓriɣ ara ma cfan-as-d imecṭuḥen-agi, donc, lance une bombe. Les Nord-Africains, qui se considèrent comme arabes asiatiques et originaires de leur continent nord-africain, hier ils jouaient dans le championnat et aujourd'hui ils sont venus jouer en Afrique. Celui-ci n'est pas Afrique, ne devait pas jouer dans la Coupe d'Afrique, en référence aux participants de la Coupe du Golfe, Coupe arabe au Qatar, avant le début de la compétition. Sina ḥedd aḥunu fell-ak, sina mwaḥ Roger Milla, tanemmirt-ik. Roger Milla-agi, c'est un ex-joueur, c'est un grand joueur zik. Aṭas imecṭuḥen-agi ur s-cfin ara. Nekkni necfa-yas-d quand même Roger Milla. Yiwen n joueur, Lkamerun, yeɛni, yeǧhed mliḥ, mliḥ. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak. Akkagi ahat. Ad nruḥ ar yiwen uqcic taddart-iw, wagi d gma, d gma, aqcic i ḥemmleɣ aṭas. Wagi d Ṭaher-nneɣ. Ad s-iniɣ Ṭaher-nneɣ, azul fell-ak. I leɛnaya-k, ma ur d-tenniḍ ara, amek tebɣiḍ ad nili nekkni d Aɛraben? Amek, amek, ur nessin la qassaman-nsen, la ddin Ṛebbi n drapeau-nsen, ur ẓriɣ akk amek ara nexdem akk. Aḥeqq Ṛebbi, ma yeḍlem Ṭaher-nneɣ. Ad nuɣal ar yiwet teqjunt akkenni, yiwet teqjunt akkenni, attan teffeɣ-d ussan-agi, ad tekkat i Leqbayel, comme quoi nekkni d Iṛumyen i ɣ-d-ixelqen. 2972, imi Iṛumyen kecmen-d 1839, tebɣa ad ɣ-terr, d nekkni d Iṛumyen i ɣ-d-ixelqen. Non seulement l'histoire, mais l'identité algérienne. Agi, ha-tt-a. Yiwet n cciṭan, qqaren-as Ḥefṣa Kara Mesṭafa. Ḥefṣa Kara Mesṭafa, ruḥ tura af-d wi tt-ilan tagi. Af-d tura wi tt-ilan tagi. Yiwet la race pourrie. Qu'est-ce que c'est que le berbérisme ? Lorsque les puissances impérialistes ont colonisé les différentes parties du monde, que ce soit en Asie ou au Moyen-Orient, elles ont toujours cherché à s'immiscer dans les différences essentiellement religieuses. Au Maghreb, ayant un paysage religieux homogène, c'est-à-dire musulman, sunnite et même malékite, elles se sont donc concentrées, enfin la France plutôt coloniale s'est plutôt concentrée sur la différence ethnique entre arabes et berbères. Et donc, afin de procéder à la politique du diviser pour mieux régner, elle a exploité cette différence et forgé cette idéologie peu à peu pour marquer une différence entre arabes et berbères qui, au bout de plusieurs décennies, deviendra l'idéologie berbériste que nous connaissons aujourd'hui. Les Arabes, quand ils sont arrivés au Maghreb, apportant le message de l'islam, ils ont identifié une population autochtone que déjà les Romains et les Grecs avaient appelée les barbares, et donc que les Arabes avaient appelée Bilad al-Barbar. Et donc, à partir de cela, on a commencé à voir une différence entre les autochtones et les nouveaux arrivants, les Arabes. Xeṭṭun ddin yemma-t yemma ma s ras. A la pourriture, inɛel ddin Ṛebbi imawlan-im, inɛel yemma-t yemma ma rxisa, ma d kemmini ara, ma tessneḍ kemm acu d l'histoire, tessneḍ l'histoire deg umeṭreḥ kemmini. Tessneḍ si Lmuradiya kemmini akked Cengriḥa d terbaɛt-is. A yelli-s n leḥram, inɛel ddin n baba-m. Sale race, la pourriture tafuḥant, twalam? Bon, diɣen tagi tebɣa ad wen-d-iniɣ kan, acu akken i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Bon, ttḥadaret iman-nwen, axaṭer aṭas les chaînes, aṭas les chaînes YouTube i yellan, Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan, Ḥmed, ur ẓriɣ ara d acu. Nekk ma chaîne YouTube, bac akken ur tettṛumpim ara, ur tettuqamt ara, ma txedmeḍ Ḥmed Aberkan, rnu-yas officiel. Ur xeddem ara Ḥmed Aberkan. La chaîne YouTube-inu, fkiɣ-as nom, prénom-inu, akken yettwaktab s trumit. Aberkan Ḥmed officiel. Ha-tt-an la chaîne YouTube-inu. Donc, partagit ccɣel-agi. Win ur tt-nessin ara neɣ acu, atan wigi d-ikeččmen akka, je sais que ẓran-tt. Meɛna, ilaq ad tt-partajim bac akkenni lɣaci ad ẓren anda ttruḥun, axaṭer aṭas n teḥdayin i d-isawlen, aṭas n warrac i d-isawlen, yeqqar: "A Dda Ḥmed, nettferrij les vidéos-inek, mais waqila mačči d keččini." Oui, mačči d nekkini. Donc, wigi, c'est des gens malhonnêtes pour moi. Ad sexdamen isem-iw, les photos-inu, ad sexdamen. Bon, fkiɣ-awen l'autorisation pour Instagram, pour, amek i s-qqaren akkenni, kut-kut-nni neɣ isem-is TikTok. Fkiɣ-awen, y a pas de souci. Meɛna, bac ad txedmem des vidéos-inu anda nniḍen, nekk ad wen-d-iniɣ, je suis pas d'accord. Voilà, ad ken-signaliɣ, ad ken-signaliɣ ɣer YouTube, bac akken ad wen-kksen la chaîne-nni. Mais TikTok neɣ acu, ddmet ɣef yiman-nwen, ayen twalam iɛǧeb-awen di Ḥmed Aberkan, xedmet-tt-id. Ayen twalam tebɣam ad txedmem cciɛa, tebɣaḍ ad d-tawiḍ isem, tebɣaḍ ad d-tawiḍ un titre, tu veux être connu di TikTok neɣ di Instagram, ruḥ awi les vidéos-inu, y a pas de souci. Y a pas de souci, ay atmaten, xdem-itt akken i k-yeɛǧeb. Même wigi xeddmen akka le montage, maɛlic, je m'en fiche, ur yi-d-tuqiɛ ara. Hata, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, kra n win yufan iman-is i lḥaǧa ur ddukkal. Alufan, diɣen takit ad naf iman-nneɣ deg wayen yelhan, alufan tidi n wabɛaḍ ur tt-nsett ara, xaṭer d lɛib, ad truḥeḍ tura fellaḥ ikerrzen, ha? Yesserwet, yezreɛ, ineqqec. Umbeɛd asmi yesserwet, ad truḥeḍ keččini, ad s-takreḍ akk nneɛma-ines, neɣ ad s-takreḍ akk lɣella-ines, d lɛib ameqqran. D ayagi ara d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant fell-awen.